Molweni ndiyanamkela ke zaseTV ngesiXhosa. Unjengaye uyamphika ke umntana selede uvusi wathi ke kuye uzomphika lo mntana kude kuthini. Uthe ke unjengaye into ephikwayo into ekhona. Le ke into engekho. Uvusi uthe umthetho wakho uzode uyeke umntanakho unyana akadliwe ngamaxhalanga ngaphandle ukhona. Kulapho ke aye wayiqonda khona uba yeyi le nto iyaziwa le. Uye wabuza kuba wena wazi njani uve kanjani. Wathi omnye ayinamsebenzi le uba ndazi kanjani. Akaseli phofu njengaye iklasi uyibethe enye emva kwenye. Stress simbambile. Uthe ke uyise kwakuyimpazamo. Uvusi umbuze ke uba impazamo yeyiphi nguNomfundo okanye impazamo kukwehlisa ibhulukhwe yohlala emaqatheni. Hayi ke njengaye wabe semgcwaliselwa ke ngoku ethi no ungathethi kanjalo nganam. Ungalibali kaloku uba ndingutatakho. Wathi omnye asoze ndilibale. Ungutatam futhi ungutata nakwabanye abapha ngaphandle singabaziyo. Watsho ethi owam utata mna zange andifundise into yoba unento ongakwaziyo ukuzimela. Wandifundisa into yoba mna uyakwazi ukuyimela inyani. Watsho ethi azi uba yena ke umama uyazi na uba unevezandlebe ngaphandle. Waqala ke wamsongela unjengaye ethi ngeke uzoyithi ivukele umamakho into ngoba uba ungayithetha uyayazi uba izokwenzani kuye. Izombulala and izoyichitha le family. Khange amphendule ke uvusi uvela wathula okwemile nje wamjonga wasuka wamshiya wahamba. So unjengaye ke ekuseni uyazama ukunxiba apha uncokoliswa nguphetheni ke bathetha ngayo yonke into nje nakhe uba i-meeting yakhe ayizolihambe kanjani noba kwakunjani ngeli xesha kwakurayithi ikhambani. Njengaye uphendula etalashishi guys. Uthe wambuza kumkakhe uba urayithi na. Wathi omnye hayi urayithi wambuza ke ngayo yonke enye into. Wabe seyena kuqala kunjengaye ebuza into yoba ukhe wathethana novusi namhlanje. Ethi akamboni kakuhle akazi uba kwenzekani. Phetheni utshilo into yoba ewe uvusi ndiyambona akekho rayithi ikhona imfihlo anayo ngoba xa kukhona into ayifihlayo uba njena. Wathi kunjengaye hayi asazi kodwa ke mhlawumbi ungathetha naphi na. Wathi uphetheni hayi akho nto azoyithetha novusi. Uvusi uzotsho ngokwakhe. Baphela kanjalo ke. Sibongile noKwenzo babuyelwa ziinkumbulo kwiindawo ngeendawo abakuzo ke ngoba omnye kowabo omnye usefletini yakhe. So kubuya yonke into ngamaxesha obumnandi ngexesha babeselwandle nangamaxesha babeqala ukudibana. Nje bonke ubumnandi bobomi babo bobayi-2 apho bebesabhizi khona bengekajoli nantitheni. Kodwa ke uSibongo uthe sekwezo ngcinga zimnandi kwavele kwafika uNtombela yho ezomdelela ethi abantu bathetha ngaye kwilali yonke. Ethi nje kanti nyhani banyanisile xa bethi ukhona. Wathi uqonde uba makazizele. Ethi ilali yonke ibiziqhenya ngawe ngoba wena ubungumntana oseyunivesithi. Wambuza ke uba iphi idigri yakho. uSibongile uvele wabona makathi hayi ucela uyotshekha amazambane angatshe. Wathi uNtombela wayeka atshe abe yipitsa. Uthe vele namsebenzi namazambane akwadeliwe yena. Uthe uyathemba ke uba usifundile isifundo sakhe ngoba into ezolandela uzotshayela ixopho le yonke. Umntu uvuna kutyalileyo. Wathi uyayibona into yokwenza ukuba uxoke ebazalini bakho uba kunjani. Sibongile uthule and kukho abantu ngendlela amhlaze ngayo uNtombela. Uwenzeni akaxake udaye neenwele ezibomvu uphendula kwamntu nabani kanjani na. Akamani noba ngubani uNomfundo futhi umkhumbuze nento yoba kamzali okokuqala. Uphetheni ke uthe naye ixakiwe yile nto kalo mntana bakwenzekani kuye. Wathi ke kuzofuneka kubekho ozothatha over kuNomfundo ngoba uNomfundo wohlulakele. Khange kubekho nomnye kophendulayo until uphetheni athi okay ke kunjani ke xa ngaba ndifaka u10% we-increment kumrholo womntu ngamnye. Hayi ke uthuli ke watsiba kuqala bonke phofu bangulothi ngoku ndizomthatha uwenzeni ndizamthatha ndizomgada. So bagqibele bephikisana ke bebengekabikho kuba kuthiwa ngubani kozodwa amthathe kumntu uba uphakathi kwabo. Uvusi uxelele uNomfundo ke uba une-family dinner namhlanje ucela kwenziwe show ngemenyu. uNomfundo ubuzile ke uba kungani kwenzekani occasion ithini. Uvusi uthe yi-celebration. uNomfundo ubuza uba umeme uyazi na. Wamphoxa kuvusi embuza uba wena ungenaphi. Ethi wena umsebenzi wakho is to take instructions not ukubuza imibuzo. Uthe uya-understanda ke uNomfundo kodwa ebephoxekile ke because akazi uba kwenzekani. Kufike ke ugcina ke ethi akuyo short notice na yonke le nto. Wathi uvusi no. Wabe sesithi yena he thinks now or never. Ugcina ubuzile ke uba kwenzekani na apha vusi. Uvusi uthe kuyaxhomekeka uba ngubani obuzayo so kangade amxelele.
uKwenzo ukwi-penthouse uphethe ifowuni uzama ufowuna, ndiyacinga uba ufowunela uSibongile but ke ayingena nto uSibongile ifowuni yakhe yathathwa ngutatakhe. Waphakama ke uthethe uzama ukuphakama uba ezohla iziteps watyibilika. Andanoba unesiyezi nobubhuti istephu kodwa uthe ayiphinda futhi ethi uyaphakama okwesibini wavele watyibilika wotshona ezantsi wawa. Apho akho mntu waziyo ke ngokuba uKwenzo unengxaki okanye uthini. KwaDlamini ke kudekwe itafile kuhle nje etafileni kugcwele yonke into. Ufike ifemeli yonke ke uphethe nekhuzi uba inoba ngubani na oludwendwe luzayo le nto kude kwenziwe kanje. Wabesithi ke omnye ayakho dwendwe wabenza uba kwenzekani khona idili oyifumene wathi uVusi no ukhona nje into ucela ubakhuphe enkungwini ngoba uyabona uba kumnyama ikhona into eyenzekayo kona. Wathi ke bona noSibalikhulu bebekade bengaboni ngasonye kodwa ngoku bagqibele sebevumelene. Unjengaye ujamile ke ziyaduma naye akazi kwenzekani ucinga uba kuzothetha imfihlo yakhe. UVusi ke uthe no kufanele sithethile ngayo. Akaqondi ukuba benza right xa bengayixeleli ifemeli uba kwenzekani. Uthe ethi unjengaye ebecinga uba bona boyi-2 bane-secret. UVusi uthe ke no leyo ifemeli funeka ixelelwe ngalena into ayikwazi nje ukuthula ingathethwa. Uthe okay ke njengoba apha ke sime kule ndawo sisonke bengicela nindivumele ndi-announce a new CEO of Sibalikhulu. Kusukela ngoku kuya phambili ndim ozophatha. Unjengaye oko ejamile uVusi uhleli kuye ngathi angamshwabanisa kodwa akabi na choice. Wazincumisa nophetheni wabe congratulate ke unyanakhe ethi finally ethi ke yile nto yenza into yoba ndikutshate wena Sibalikhulu uyindoda emadodeni. UVusi uthe ke njengendlalifa kumele abe kwesi sihlalo alungise zonke iingxaki ababhekene nazo. Uyaziqhenya ngale decision kayise. Uzokwenza sure uba uSibalikhulu neSibalikhulu akayiphoxi iyavuka ime ngenyawo. Unjengaye akazi noba makathini ubambe isitulo ngathi ubambe umntu ufuna ukumshwabanisa. Asazi ke uba izawuphelela phi ke le EP iqalwe nguVusi. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.